Kon bai señora? Sorry pa stroba señora un rato no. E mi sa si mi por haña un prome reaccion di señora nos wak ku e futuro korpschef. E un prome reaccion nos wak un reunion den un seno ameno. Ki reaccion señora por duna nos un rato? No, e ta djis nos ta sera konosí ku otro, papia un tiki over di trabou i kos, pasobra aki dos siman e ta bai kuminsá. Nos ta djis sinta, konversá, konosé otro mas mihó. Hoe gaat het met het introductiegesprek? Hartstikke goed. Een heel fijn gesprek en ik ben hartstikke blij dat ik er ben. Ik voel me ontzettend welkom en ik, ik ga graag aan de slag. Het is een honor para mí de aquí na Aruba. Si. Kon kos ta bayendo? Ki ora e proseso di overdracht bai tuma lugá, señora, pa e futuro korpschef? No, e ta bai kuminsá aki dos siman, dus mi ta bezig ta voorbereid e kaba. Mi tambe ta bezig pa hasi mi overdracht, dus ora yega asina leu riba nos korpsweek, we hebben korpsdag de zestiende, dan nos ta hasi ofisial e ora. Ok, y cuanto dia caba e persona te ta pa un rato caba of ta awe ta prome bia cu bo sa reuni? Awe ta prome bia nos a topa. Hoe voelt u het op Aruba? Hartstikke fijn. Hele fijne mensen, warme cultuur. Ik voel me thuis. Ik ben thuis. Dus hartstikke goed. Wat voelt u over de nieuwe functie? Hartstikke mooi. Kijk, ik mag op de schouders staan van mensen die iets moois hebben neergezet. Dus ja, ik kijk ernaar uit om met het korps een mooie beweging te maken. Dus, ja. Heeft u al een plan hiervoor? Nou, ik heb nog niet echt een plan. Ik wil graag met de mensen uit het korps en de betrokkenen samen kijken naar wat we gaan doen. Dus ik ga eerst even de tijd nemen om met de mensen te praten. Dank u. Señora, mi sa si mi bon reaccion di señor of por ta señor por bisa mi no tambe. Awe tabatin un, nos tuma nota di un toegang ontzegging di un familiar di señora na wara di playa. Señor ke elabora un poko riba esaki of ta opta pa no? No, mi no ta bai bisa mucho. El a haña toegang ontzeg pasobra el a hasi algo ke no mester a hasi. Pero nos tin ku warda investigashon wak kon e ta bai. Pasobra no ta tur kos ku nan ta bisa ku ta asina el a bai, ta asina e ta. E onderzoek ta wijs uit kiko a pasa. Danki pa señor Sargento. Ya, di nada. Ok. Danki. Ta imagennan aki for di aki nos ta den un hotel aki na Renaissance Marina kaminda ku tin un reunion di un forma sekreto tuma luga pero nos tabata vigila i nos a topa e korpschef ku ta e momentonan aki señor Irma Gordon sinta huntu ku futuro korpschef ku dentro di dos siman ta bai tuma over i nos a probecha di aki nan prome enkuentro i nos tabatin nos informashonnan ku a bisa nos ku nan ta bay se reuni pa prome bia. I nos a aserká nan i ambos a duna nan promé reakshon tambe relashoná ku e overdracht ku tuma lugá tambe pa ku kuerpo polisial. Pues futuro korpschef i tambe e señora Irma Gordon ta bay esta reuní kuné pa asina nan introdusí nan mes kombersá ku otro ariba e pro ke ta trata kuerpo polisial.